بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан программе вай хьоахадергда васкет дар а, иштта дакъа кечо яр мишта хила доагӀа аьнна. Цу кийчдаь хаттара жоп дала вай студе венав Бурокавар имам Дудурнаькъан Муса. Муса, марша воагӀа хьо, АллахӀа беркате долда хьо цхьавар. Амин. Аз, Муса, аз ма аллара, иштта дакъа кечо яр, дакъа къамаьл дар, цхьацца тайп-тайпара хаттараш да укхаза хьадехка юххьанца, аз ма аллара, васкет дар мел лерхӀаме хӀама да Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хьакъехьа фу аьннад аьнна, из белгалде вайна цӀерчо. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан аяташ доссадаьд Къуръан тӀа васкет дарах, цу васкета хьакъехьа. Дала Къуръан тӀа йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. АллахӀа шоана тӀа фарз даьд, валар бахьан гучадаьлча сагагахьа, нагахьа цун рузкъа юхе дусаш дале, цо васкет дар. Даьна-нанна а, гаргарча наха а нийсхонца. ВӀаьхий вар хьалха ца воаккхаш, къе вар юха ца тотташ, Даьлах кхераш болча наькъа тӀа, Даьлах кхерара хьакъа тӀа Дала васкет даьд йоах. ТӀаккха цу аятах хьаховр да-кх саг венначул тӀехьагӀа цунна диса долаш дола рузкъа, из цу рузкъах доккха дакъа юхе бисача, цун варасашка дӀакхача дезаш хилар хьахайташ да из аят. ТӀаккха саго васкет деш хилча, из васкет цун рузкъа кхаь даькъех дийкъача, цо васкет де бокъо йолаш, цо дикача хӀаман тӀа, шийна тӀа, масала, кхыдола хӀаман тӀа цо дӀахьожаде ала йиш йолаш дола рузкъа кхоалагӀа дола дакъа да, цул хьасоввала бокъо яц. КхоалагӀа дакъа е цул чухьнахьа. ХӀана аьлча, хӀанз вай Ӏодувцаш дола аят, е аят насх даь да. Насх даь яхар да. Цхьаькха хӀанз укх аята чулоацам бувцаш, кхы а хьабелгалдеш, лакхе волча АллахӀа аят доссадаьд. ТӀаккха цу насх даь яхарга хийца яха маӀан да цун, цу вокх аято яхар хьаэцаш болх ба. ТӀаккха мирас дувцаш дола аяташ да уж. Ирс дувцаш. Ирс дувцаш. Саг венначул тӀехьагӀа хӀара гаргара сага ирс эцаш бараш малагӀа гаргара нах ба цу венначун? Цу гаргарча наха хӀаранена мел хьакъ да белгалдоаккх цу аято. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Цу тайпара иштта аяташ да уж ӀодоагӀаш. АллахӀа шуга васкет ду, из АллахӀа ду васкет ду, саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀехье хилча, маӀа тӀехье, кхал тӀехье цунна хилча, маӀачунна шозза дукхагӀа доагӀаш, кхалсага, йоӀа, воӀа доагӀар, масала, ах а доагӀаш. ТӀаккха иштта Дала белгалдоаккх даь-наьна хьакъ царна мел доагӀа. Цу даьна-нанна а судус доагӀа. ЯлхалгӀа дола дакъа цунна дисача рузкъах, ялхалгӀа дола дакъа доагӀа хӀаранена, даьна а, нанна а. Нагахьа санна цар тӀехье хинна еце, цу венначун тӀехье еце, дукхагӀа доагӀа царна. Нагахьа санна тӀехье хилча да из. ТӀаккха дезалхо сесага бархӀалгӀа дола дакъа хьожаду, нагахьа венначун дезал бале. Нагахьа дезал беце, диълагӀа дакъа хьожаду. Къуръан аяташ да-кх уж, мирас аяташ, уж цар ирс декъар мишта да белгалдоаккха аяташка иштта хьабелгалдаьккхад уж. Укх нагахьа санна цунна кхал тӀехье мара ца хуле, мехкарий мара ца хуле, цхьа йоӀ мара ца хуле, цунна ах доагӀа, даьх-наьнах дусачух. ДӀахо дар кхыболча гаргарча наха доагӀа. Нагахьа санна ши йоӀ е шиннел дукхагӀа хуле, царна кхоа даькъе цун рузкъа дийкъача ши дакъа доагӀа. Юхе диса цхьа дакъа гаргарча наха белгалдоаккх. Даь-наьна дар дӀадаьлча да-кх из белгалбоаккх дӀахо бола. Иштта уж мирас дувцаш дола аяташ, цу аяташца насх даь да ер аят. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха йоах тӀаккха: цо яхар, цо яхар цаӀ да, йоах. ТӀаккха васкет даь Ӏадал дезаш болх бац из. Цу шоллагӀа дола аято хьахайт, хӀана аьлча Къуръан аято хьанна фу доагӀа, из хьабелгалдаьккхад. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад из: «إن الله أعطى لكل ذي حق حقه فلا وصية لوارث», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Мирас аяташ дессачул тӀехьагӀа, АллахӀо хӀаране хьакъ, цун фу хьакъ да ираз эцаргахь, АллахӀо дӀаденнад, хьабелгалдаьккхад яха маӀан да из. Из хьабелгалдаьккхачул тӀехьагӀа варисашта васкет дер дац лечо. Цу воӀа ерал кхоачаш делахь, йоӀа ерал хилда, даьна-нанна дий хьона иззал ялхлагӀа дола дакъа ле аьнна васкет де дезаш моттиг яц. Из АллахӀо дӀахьожадаь латташ да. Уже белгалдаьлар да. Бакъдар аьлча, цу тӀагӀолла тахан хьал теркалде деза, адамий дезаций. Адамий хьал теркалдеш, из шарӀ дар оал вай цох, вай кхетаргдолча меттехь, из мирас, из ираз декъар, фараиз да-кх из. ТӀаккха ах Ӏилма да аьннад из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча валарца хоттаденна из доландаь. Цудухьа васкет дар из лорадеш, кӀезига лорадеш хӀама да из. Саг велча, цунна тӀехьа сагӀа дӀадахийталехь, цун рузкъа дӀахьожаделехь, кхоалагӀа дола хӀама дӀахьожаделехь, из шарӀ де деза, из декхар да из дар. Хи висача варисо, цу веннача даь хьакъах дале, е дас виӀий хьакъах дале, венначун юхе вусаш волча варисо из ираз мишта дий хьона дӀа-юха хьожаде деза гаргарча наха, Ӏаламнаха кхолдане, из шарӀа хьаде дезаш да. Цу хӀаманца цо васкет де мегаргда, деча тулжагӀа да. ДӀахо хӀанз адамашта ловш дар дӀа ший валар, дӀаволлар, цу наькъа тӀа васкет ду-кх саго. Цо дӀахьожаде оалаш дола хӀама, шийна дӀадахийта оалаш дола хӀама, цо кхоалагӀа дола дакъа ший юхе дисача рузкъал, кхоалагӀа долча дакъага кхаччалца мара бокъо яц. ДӀахо дукхагӀа васкет де бокъо яц. Цудухьа из васкет дер саго леча хана, цунна тайп-тайпара моттигаш я. Из рузкъа дӀадахийтара. Из рузкъа дӀадахийтара. Васкет дер ваджиб долаш моттигаш я, деза дергдоацаш, цо де дезаш моттигаш я. Васкет дер мандуб, цун мустахьаб долаш, суннат долаш моттиг я. Васкет даь цо, цо деш дола васкет хьарам хулаш моттигаш я. ТӀаккха хьарам хулаш дола васкет кхоачашде дезаш дац. Цудухьа уж моттигаш малагӀаш я, нагахьа санна цу леш волча сага, цу веннача сага Даьла хьакъ хьокхаденна хинна дале цох, е наьха хьакъ хьокхаденна хинна дале, из Даьла хьакъ шийна тӀера дӀадаргдолаш дола, ший низ кхача доацаш дола, цо ладувгӀало е дита-дита, цул тӀехьагӀа цун низ ца кхоачаш дисар да-кх из, из кху ца кхувш дисар, из хьакъ шийна тӀера дӀакхоачашде аьнна, нагахьа шарӀо могадовш долча наькъа тӀа. Иштта васкет дар ваджиб да цунна. ТӀаккха адамий хьакъ декхар хьарча дале, декхар дале, цу ший рузкъа тӀара эггара хьалха дезалга, гаргарча наха из дӀадекъалехьа, из декхар дӀадаккхар, Даьла декхар, наьха декхар дӀадаккхар хьакъ да цун. Ӏаламнаьха моттигаш я, Даьла декхар хьалхадоаккхаргда, наьха декхар хьалхадоаккхаргда яхар, из йоккха, доккха хаттар да цунгахьа. ТӀаккха, масала, хьажол даь вац. Из де аьттув болаш хиннав из. Даьла хьакъага хьакъ да-кх из. Цу тайпара дола хьакъ тӀера дӀаайде аьнна шийна, кхычунга хьадайта йиш йолаш ма дий из, васкет де йиш я цун. Нагахьа санна наьха декхар доаллаш хиннав из, наьха декхар дӀале аьнна, из васкет де, из ваджиб долча наькъа тӀа да цун. ТӀаккха суннат долаш, мустахьаб долаш, цо де йиш йолаш васкет малагӀа да цун? Из ший кхоалагӀа дола дакъага кхаччалца рузкъа шийна маьл хургболаш а, дикача наькъа тӀа, АллахӀ раьза хургвола наькъаш тӀа, из рузкъа дӀахьожаде йиш я цун. Масала, шийна тӀа из кхоалагӀа рузкъага кхаччалца шийна маьл хургбола хӀама де ала йиш я цунга. Шийна тӀа сагӀа ле ала йиш я цунга. Лелаш дола сагӀа дале, Даьла хьоахавайтар дале, кхыдар дале, из дика АллахӀа гарга шарӀо духьале еш доацаш маьл хургболаш дола хӀамаш хьаде аьнна васкет де йиш я цун. Цу тайпара долаш дола васкет из мустахьаб наькъа тӀа да, суннат наькъа тӀа да из. ТӀаккха цунна васкет цо деш дола хьарам хулаш моттигаш малагӀаш я? Нагахьа санна юхе биса бола варисий, цу варисашта зе деш дола васкет дар хьарам да цунна, йоах жайна. Цу варисашта, хӀана аьлча, хьакъ долаш, хьашт болаш бола варисаш, царна хӀама дӀа ца хьожадеш, кхыдола хӀаман тӀехьа из дӀахьежадер, из хьарам да цунна. Хьарам. ТӀаккха дӀа АллахӀа гарга шарӀано хьарам даь долча хӀаман тӀехьа, шарӀано мог ца деш дола хӀамангахьа, дина духьал долаш долча хӀамашкахьа из рузкъа дӀадахийта яхаш, из дӀа-юха хьежадер хьарам да цунна. Ший-ший моттигаш я цу васкет дара. Эггара керттера саг дӀахалхача цунна де дезаш дола хӀама, цу васкета хьакъ тӀехьа, из цун ирс декъар, из белгалдаккхар, хӀаранена ший-ший хьакъ дӀадалар да, цул тӀехьагӀа цунна тӀера дӀадохийташ дола хӀама, цул тӀехьагӀа дӀадахийтар, сагӀа енна дӀадохийташ дале а, дикача наькъа тӀехьа никъ балара дале а, хийча далара дале а, наха гӀо яккхар дале а, моллагӀа пайда болча хӀаман цул тӀехьагӀа рузкъа дӀахьожадер тӀаккха мара цӀена ца хулаш да из. Из васкет даьчул тӀехьагӀа из кхоачашдер, кӀезига лоаца белгалдир Ӏа из, дингахьа, наха санна из духьале еш дийца из васкет кхоачашде декъар ва-кх, виций, варис вусав. Из белгалде вай. ТӀаккха цхьаькха хӀанз аз ца бохаш го, цхьаькха моттиг нийсъю-кх, да, из васкет дохкаш да, васкет хьаийце, къа кулг язду цун, ци ӀотӀаязъе. ТӀаккха хий дукха болча наха, боккхийча наха, фу яздаьд ховш хулац из васкет. Из Ӏодийша, цо яхаш дола хӀаман раьза волаш хила дезий цунна из хӀама? Эггара хьалха цо моллагӀа дола, шийна АллахӀа могадеш наькъа тӀехьа васкет де, ший кхоалагӀа рузкъага кхаччалца хӀама шийна тӀехьа а, пайда хургбола дикаш дола хӀамашкахьа а, е наьха хьакъ дӀадалара, Даьла хьакъ дӀадалара. Цо деш дола васкет, цо оттавеш вола саг терко е еза цо, Даьлах кхераш вола саг эггара хьалха оттаве веза цо. Тешам я саг. Ший низ кхоачачогӀа, шийна ховчогӀа, тохкамагӀа Даьлах кхераш вола саг оттаве веза. ТӀаккха из Даьлах кхераш ва-кх аьнна саг цо из дӀаоттавеча, из васкет деш дола хӀама, уж тешаш тӀа а болаш, цо ший вели оттавеш вола сага цо: «Е хӀама дергдий Ӏа сона, низ кхоачаргбий Ӏа, хьо дийна хуле, могаш хуле, дергда аз», аьнна, цо дӀатӀаэцаш, цо ше хьаде яхаш дола хӀама цунга дӀаоалаш, хӀара хӀама белггала, тешаш кхетаргболаш, из кхетаргволаш, иштта хьаде дезаш да васкет. Тешаш де, тхо тешаш да укх хӀаман тӀехьа. Хазар тхона, аьнна, цар а оалаш. ТӀаккха дӀа йоазонца йоазаде, хьа а денна, васкет даккха сона аьле, хьа а даьккха, иштта кеп етташ лелаш дола васкеташ, пайдана долаш доацаш моттигаш я, хӀана аьлча пайдана хилар моттиг из иштта Ӏояздаь дале а, дукхагӀа болча наха ловш дола хӀаманца цхьана хьаязде хул из. Хул да. Ӏодийша-дийште, тешаш хьа а бийха, е хӀама де воалл со, аьнна, шарӀан духьале еш доацаш долча хӀаманца, из васкет Ӏо а дешаш, со раьза ва хӀанз укх тӀа яхаш долча хӀаман, е хьадергдий оаш оалаш, иштта хьадой мегаш да из кеп теха. Бакъда цо йоазонца васкет даккха сона оал, язде дӀалу ер да хьона, тешаш хьанехке ӀотӀаязбелахь оал, хьанехкай, шоаш тешаш оттий хац. ТӀаккха из иштта деш дола васкет, из васкет лоархӀац шарӀо. Цу тайпара хилац васкет. Бакъда цо ше де дезаш беса, Даьлах кхераш вола саг лаха-лаха, хьажа-хьажа, из васкет хьаде хьежача, из васкет хийцача саго из доккха къа да сага. Дала Къуръан тӀа йоах: «فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم». Из васкет шийца хьахезачул тӀехьагӀа, хьа а хеза дергда аьнна тӀаийцачул тӀехьагӀа из васкет хувцаш вола саг, из васкет хийцачоа мара къа хилац, из дӀадаьчоа хилац. Цо шарӀан духьале йоацача хӀаманца васкет даь дале, хийцачоа мара къа хилац. АллахӀ-м вокх из васкет деш волча нийят а ховш ва, хӀама шедар хозаш ва, гуш ва АллахӀ, йоах Дала Къуръан тӀа. Белгалдаьккхад из. Цул совгӀа, саг аманат доадар ма дий из, аманат доадар яхар. Цул совгӀа, чӀоагӀо я-кх из еш йола, кхоачашдер да. Из мунафикъ саг хилара, мунафикъ сага белгалонех белгало я, АллахӀа лорадолда вай. Амин. Кхераме болх ба васкет хувцар сага. Даьла салам, баркал. Да, Муса, хӀанз аргӀанара хаттар дар-кх, дукха наха юкъе даьржа, цхьацца нах шоай хеттар-моттар оалаш хӀама да-кх, да, дакъа-ламаз деча хана, из дакъа-ламаз маьча тӀа ийха деш моттиг низ ва хӀанз тӀехьа дукха низ ва из. Из де йиш йолаш да, йиш йолаш дац аьнна. Из белгалде вай юкъерча болча наха из ховргдолаш. Дакъа-ламаз маьча тӀа ювхаш де йиш йолаш да. Маьча нажасагӀа хьагуш, бӀаргашта хьагуш нажас цох ца доале, из маьча тӀа ювхаш ламаз де мегаш да, дакъа-ламаз. Цул совгӀа, дӀахо фарз ламазаш вай деш дола, уж Маьчий тӀа ца ювхаш, маьчий ювхаш де йиш йолаш да. Маьчий Ӏояьккха де йиш йолаш да, маьчий тӀа ювхаш хила дезаш, мегаш да, нагахьа санна, пӀелгаш, кога пӀелгаш сатташ сужуд деш из хуле, кхыча ламаза, фарз ламазгахьа, хӀана аьлча, саго сужуд даьчул тӀехьагӀа цун кога пӀелгаш сужуд де дезаш да. Ӏосотта долаш да. КӀезига уж пӀелгаш Ӏосаттадолаш, цун цхьа сел чӀоагӀа доацаш тӀаювхаш йолча хӀаман айра, иштта хуле, маьчий, хьабӀаргагуш нажас ца доале, из ламаз де царгахьа мегаш да. Из мегаш хилара далил Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш да. Пайхамаро ше аьнна а, тӀаккха Пайхамарах дийца, صلى الله عليه وسلم, цо ламаз деча хана, цхьацца цо маьчий тӀаювхаш даь хилар а, белгалонаш хьадисаш да. Даьхка царех хьадис да, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаз деш волча хана, цо ший кога тӀара маьчий Ӏокхессар аьнна, ламаз деш волаш. Цо Ӏокхессача, цо Ӏояьккхача, тӀехьа латташ бола сахьабаша а, Пайхамара асхьабаша а Ӏояхар маьчеш. ТӀаккха ламаз йисте даьлча, оаш маьчеш Ӏо сенна яхар аьнна, Пайхамаро дӀахаьттар, صلى الله عليه وسلم. Я РасулаллахӀ, Ӏа Ӏояхандаь яхар оаха. Сога Джабраил малейко хоам баьбар, из маьчий ламаза гешт деш доацаш дола хӀама цу маьчех доал, аьнна, аз цудухьа Ӏояхар, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Оаш яха езац, аьнна. Нажас нагахьа санна, хьабӀаргагуш, бӀаргашта гуш цох нажас ца доале, нажас долча гӀолла дани, геттара цхьа белггала нажасаш долча гӀолла дани, хӀаьта цу маьчашца лийна веце. ТӀаккха из далил да. ШоллагӀа, из маьчий ший ламазгахьа Ӏояьккхар яхар, тахан вайна гуш да, ховш да, бӀаргагуш да, маьждигаш тоадаь, къогадаь, цӀендаь, къал хӀама тесса ма дий вай. ТӀаккха цу чу маьчий тӀехьа дӀачуваха тоам бац сага ламаз де, маьссеш ца ювхе. Шийна тӀехьа-нахьа цхьаькха хӀама хьатӀаювхаш йолаш йола маьчий я-кх вай лелаю, суннат да из лелаяр. Цу тӀа масхьа деш, ког ца булаш, цӀагӀа вагӀачоа, наькъахо воацаш цӀагӀа вагӀачоа, де бийсан лелае йиш йолаш, наькъахочоа кхаь денга, кхаь бийсанга кхаччалца лелае йиш йолаш, цу тӀа хий кхорзаш лелаяр. ПаргӀато, рухсат, паргӀато я-кх из, динагахьа вайна хьаена. Къаьстта шийлача хана, каст-каста ламаз ийдеш болча наха, боккхийча наха, наькъа водаш хилча хӀаьта а хала да, шийлача хана хӀаьта а хала да, АллахӀо дин хала даь дац. Атта даьд, паргӀато яьй, наха Пайхамара гӀолла вайна хьахайтад, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из маьждигашка иштта моттиг я. ТӀаккха Пайхамара хана, صلى الله عليه وسلم, цу хана цар ламазаш деча хана дукхагӀа йолча хьале из маьчий тӀаювхаш ламаз деш хиннад, хӀана аьлча къал кӀувсаш, хӀамаш иштта салла, хӀанз санна паргӀато йолаш ханаш мича хиннай уж. ТӀаккха тхьовра вай хьалха хьоадаь хьадис из хьахайташ да, маьчий Ӏо хьанна яхар оаш, Пайхамаро аьнна хилар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькха хьадис да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم, аьннад Пайхамаро. Жугташта духьале елаш ламаз деча хана. Духьале яхар цар леладеча беса ца леладе хьажалаш хӀама. Цар ламаз деча хана, цар ламаз маьчий тӀаювхаш а, хуффаш, уж маьхьсеш тӀаювхаш а ламаз дет цар, уж Ӏояха мара, аьннад Пайхамаро. ТӀаккха цу хьадисо хьахайт, даим ког берзана, хӀама тӀа ца ювхаш ламаз ца деча долаш долга хьахайт цу хьадисо, Ӏаламнаха хьадоаккх цун маӀан иштта. ТӀаккха цхьаькха а Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха хьадис да: إذا صلى أحدكم فخلع نعليه فلا يؤذي بهما أحدا. Оаш ламаз деча хана, аьннад Пайхамаро, сахьихь долаш хьадис да, оаш ламаз деча хана, шо ламаза эттача, шоашта тӀаювхаш йола ши маьчий оаш Ӏо а яьккхача, сага новкъарле ма елаш цу маьчашца. МугӀарех латташ хилча, мича хьоге уж маьчаш Ӏоотте, хьаотте, сага зе деча беса ма оттаелаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ليجعلهما بين رجليه أو ليصلي فيهما. Или шоай шин кога юкъе Ӏооттаелаш. Нагахьа санна из Ӏооттаяра аьттув кӀезига боле яха маӀан да цун, е уж тӀаювхаш ламаз хьаделаш, аьннад Пайхамаро. ТӀаккха из маьчий тӀаювхаш хьаде йиш хилар хьахайт цо. ТӀаккха къаьстта фарз ламазгахьа иштта ма дий. Из фарз ламаз хьаракат долаш ламазаш ма дий. Нагахьа нажас ца ховш даьлча, Ӏоверзарца, хьалверзарца, дӀахьарца, дий хьона, нажас дӀаюхадала йиш йолаш моттиг ма йий цунга. Е Из цунгахь мегаш хилча, дакъа ламазгахь из мегаш хилар тулжа никъ ба. ХӀана аьлча, дакъа ламаз вай дукхагӀа йолча хьале арадеш да. ДукхагӀа йолча хьале арадеш да. ТӀаккха цул совгӀа, хьер доацаш, хьаракат доацаш, хьер доацаш цхьан метте дӀаэттача латташ ламаз да. Да. ТӀаккха Ӏаламнаха тайп-тайпара мненеш я-кх цунгахь. Нагахь нажас даьлла хилча, масала, хьовш доацаш ламаз да из. Белггала нажас долча метте, е нажас долча дане хьавена дӀаоттар. Из, тӀаккха, из лаьтта хӀама цӀендеш да. Лаьтта Ӏохьакхача Ӏа ког, баьцат Ӏохьакхача Ӏа ког, лаьтто цӀенбу, хӀана аьлча хий доацаш дисача вай таьма ду лаьттаца. Ламаз эцар, фарз долаш дола лувчар тӀера даккхар, таьмаца бокъо енна ма дий вайна, хий доацаш висача. Но из цига тара деце, лаьтта хӀама, из вай хӀана хьехаду, лаьтта хӀама цӀендеш хилар хьахайташ да из. ЦӀена лаьтта, хӀама цӀендеш да. Цудухьа из ког Ӏохьакха, из дӀаэттача дакъа ламазгахьа, Ӏаламнаха цхьа шеко йоацаш, цун ламаз хургда йоах. Из маьче Ӏояккха езаш моттиг яц дакъа ламазгахьа. ТӀаккха цхьаькха цунца дувзаденна дукха вайна хьабӀаргагуш юрташка цхьацца моттигаш нийслу. Дукха нийслу. Дакъа ламаз цхьайола моттигашка, моттигаш хул-кх уж дина. Цу харагӀа, дика чӀоагӀарахьара, нах лорабе, цхьа хӀама цӀенде, ламаз чӀоагӀа шога болх ма бий, эггара чӀоагӀа лораде дезаш дола хӀама ма дий из. АллахӀа эггара хьалха хьисап деча хана хоаттаргда аьнна хӀама ма дий из. ТӀаккха из цу хӀаман тӀа тужаш, из болх цӀена хилийтар духьа яхаш да цар из. ХӀаьта, маьче Ӏо ца йоаккхаш, саг, ламаза дӀа ма отталаш, яхаш моттигаш нийслу. Из чӀоагӀа шийна саго, из яхаш вола саго, из нах ламаза юхабетташ бола нах, АллахӀа царна бокъо луш хилча, бехктокхам ба-кх цу шийна хьатӀаэцарца. Ӏа царна, дий хьона, бокъо дӀа ца луш хилча, АллахӀа гарга боккха бехктокхам ба цунна. ХӀана аьлча, къематдийнахьа АллахӀа хьакъ хӀаранегара дӀадехаргдеций? ДӀадехаргда, шеко яц цунгахь. ХӀара вар, дий хьона, Ӏу ва шух, яхар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вар Ӏу ва, хӀаранега ший Ӏунах хоаттаргда. Масала, из моттиг, тезет хӀама лораде, нах дӀанийсбе, кхыдар де, дӀаоттабе нах ба, хул, дий хьона. ТӀаккха цу саго шийна хьо дӀа ма отта аьнна, из дакъа ламаза саг хьа ца оттийташ цо витача, цу саго, цунга хоаттам чӀоагӀа хургба. Хьажал, из дакъа ламаз дар мел деза да сага. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла ший духьа, АллахӀа духьа, сага хьакъ да-кх хьо вахача метте, бусалба саг велча, хьа бусалба воша, бусалба йиша елча, сага хьакъ да дӀа а ваха, дакъа ламаза отта цунна дуӀа де, дакъа ламаз де вахар хьакъ да цунна, деций? Да, да. Дала белгалдаьха дола хьакъашта юкъера кертера цхьа хьакъ да из. ТӀаккха из дакъа ламаза из дӀа а вахача, бусалба саг венача метте, цунна из дакъа ламаза эттача нийят долаш иштта, цхьа къират маьл хургба цунна, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна дакъа ламаза этта, дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа дӀа а ваха, из дӀаволлаш дакъа лаьца дале, ши къират маьл хургба цунна, аьннад. ТӀаккха из къират яхар мел ба аьлча, мизан тараза тӀа Ухьуд лоам миссел дика Ӏамал хьасовйоаккхаш Дала, иззал дика Ӏамал я из цун мизан тараза тӀа маьл ба из цун булгбола, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уйла е еза саго, иштта дакъа ламаза дӀа ца, бахьан из а этта, из дакъа ламаза дӀа ца отташ висар, из чӀоагӀа, дий хьона, ответственность оал-кх вай цох эрсий меттала, из саг шийна хьатӀаэцар цо доккха дукха да. Цудухьа, шийла йолаш ханаш хул. Шийла йолаш ханаш хул. Из маьче Ӏояьккха саг эттача цамогаш хулаш моттигаш нийслу. Цудухьа къаьстта шийлача хана, нах, дуккха нах болча хана, лорае, маьче йоацаш нах дӀаоттабайта, хица дӀаоттийта мегаргба наха. Цхьаккха цунгахьа мегаргбац аьнна хьайоалае моттиг яц. ХӀана аьлча, осал фуд вай, тӀаккха саго оал, Даьллахь, сона хац маьче цӀений, дукха нах Ӏамал вузийра, хӀамал вузийра, оал цо. ТӀаккха хьа бӀаргагу. Маьче ший хьаяь, цӀока цӀенде хац цунна, из къамаьл нийса. ХӀа, тӀаккха вай осал фуд цунгахьа, сулу даь ма хулий, сулу даь. Осал фуд, осал да цӀена хилар. Да. Деций? Да, да. Цудухьа цу осална тӀатувжа вай, цӀена яр аьнна. БӀаргагу хьа ца лоаций, цӀена яр аьле отт вай. ТӀаккха кӀезига шеко йоле, лаьтта Ӏохьакха, хьацӀена ергья цо. Дакъа ламаза из мегаш хилар Ӏаламнаха дукхагӀа болча мнени из я. Маза цхьаькха из мо Ӏояьккха эттача, из кӀувсат дӀатӀабаьлча, из харцахьа да яхар маӀан доаллац вай цун цхьаккха тайпара. Но наха паргӀато дин хало еш мишта дин. Дин хьо шийла йоллаше, шийлача духьал дӀаэтта, хьай цамогаш хилийташ, хьо латташ вале, из саго шийна дер зе да, из тӀаккха харцахьа хул из. Из хьа дӀатӀабовла нахага, маьчеш Ӏояха яхачо яхар хул, цу саго бӀаргагуш цамогаш хургволаш, из хьа дер харцахьа хул. لا ضرر ولا ضرار. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьайна наха зе дергдола хӀама ма леладе аьннад вайга. А ший дегӀа зе дер цо из къа долаш да цун. АллахӀа тавфикъ лолда. Амин. Даьла раьза хилва, масала, цхьаькха мотт йина цо, масала, цхьа 38 саго даьча ламаза, цо хӀуса 40 укх юха тӀехьа укх саго деш дуӀан, саг ялсмале ваха, ца ваха бахьан нийсдала тарлуш да-кх. Даьла раьза хилва, Муса, баркал, Муса, вай программа чакхйоалача тӀехьара цхьа хаттар хургдар са, кашамашка ваха, Къуръан дийша сага маьл кхайкабар, мел деза да, тӀаккха цу веннача сага из маьл кхайкабеш, маьл дӀакхоаче, из белгалдий вай? Вай да машруӀ долаш, хьадена долаш дола, шарӀо вайна белгалдаьхача наькъашкахьа, хьа белгалдаьнна деце, адамо хьаде йиш йолаш, хьаде цун духьале йоацаш наькъаш да. Царех хӀама да из. Саго Къуръан дешарах, саго Къуръан дешарах маьл хургба, хургбац аьлча, кӀезига ихтилаф ма енай Ӏаламнаьха. Маьл хургба аьнна ихтилаф енай, дӀакхоачаргба аьнна. ХӀана аьлча Къуръан дешар дезагӀа долча Ӏибадатех Ӏибадат да, из маьл хургболаш хилар сацада. Амма бакъда цо из маьл хургбола хӀама, из къираат, Къуръан дийша, сага дӀабелча дӀакхоачаргба, кхоачаргбац аьлча, кхоачаргба аьннад дукха болаш болча, дукхагӀа болча Ӏаламнаха, из тулжагӀа йола, чӀоагӀа йола мнени, хӀана аьлча, цар къияс даьд, сравнени яьй цунца, да, маьл хургба аьнна пайхамарагара хьадена хӀаманца, صلى الله عليه وسلم. Из Къуръан дийша, из Къуръана маьл дӀабелча дӀакхоачаргба аьнна хьадена цхьаккха насс деце, белггала пайхамарагара хьадис деце, صلى الله عليه وسلم. Из санна дола хӀамангахьа хьадаьхка хьадисаш да. Веннача сага тӀера фу дергдар аз, саг да веннав са, нана енай са аьнна тӀавенача сагага пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьажол де цунна тӀера аьннад. Аз хьажол кхыча саго хьадеш ма дий из. Да, да. А цунга маьл дӀакхоачаргболаш хилар, из цунна тӀера доалаш хилар белгало я из. Пайхамаро хьаьнна, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха а, «من مات وعليه صيام وصام عنه وليه». Цхьаькха пайхамара хьадис да, сахьихь долаш. Да. Марха тӀа долаш венна саг, цунна юхе висача цун валийс цунна тӀера марха кхоабаргда. Кхаба йиш хилар белгало я из. Маьл цунна дӀакхоачаргболаш хилар, тӀера дергдолаш хилар. ТӀаккха цу хьадисашца къияс даьд Ӏаламнаха. Укхаза кхоачаш хилча, укхаза хӀана кхачаргбац? Цхьатарра хӀамаш ма дий уж, саго хьадеш Ӏибадаташ ма дий уж. ТӀаккха маьл дӀакхоачаргбола хӀама цо кашамашка ваха, е цӀагӀа вагӀаш дой а, иншааллахӀ, венначоа маьл дӀакхоачаргба цунах, веннача сага дӀакхоачаргба. ТӀаккха из Къуръан дешар хозагӀа долча хӀамах да. Да, асарашка хьадена, табиӀинашкара хьахеза хьадена, да, мазхӀаб имам Ахьмада хьоахадаь, из кашамашка Къуръан дешар ма деша аьнна нахьи даь моттигаш а, тӀаккха юха из дийшача маьл хургболаш хилар цхьацца бола сахьабаша даь васкеташ а, дукха белгалдоах, жайнашка дукха хӀама доах цох. Из кашамашка Къуръан деша йиш хилар, маьл кхайкабе йиш хилар. ИншааллахӀ, маьл хургба, дийшача хоза да. Даьла раьза хилва, Муса, баркал хьона хьавара, хаттара жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йола номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп деш да шоана. Лакхаволча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.